Ces qhov no ces laig ces hais li no xwb, kuv pog kuv yawg, pog loj no tas ces los mus pib rau yawg Vwj, yawg Kawm, yawg Nraj Sawm, yawg Nyiaj Yig, pog Nyiaj Yig, yawg Tsuj Nus, pog Tsuj Nus hlob, pog Tsuj Nus yau, yawg Xauv, pog Xauv, yawg Txwj Zeb, pog Txwj Zeb, yawg Tswv Kaub, pog Tswv Kaub, yawg Ntsuab Vaj, pog Ntsuab Vaj, los mus rau yawg Txhiaj Suav, pog Txhiaj Suav, yawg Txawj Ntxuam, pog Txawj Ntxuam, yawg Txooj Lis, pog Txooj Lis, yawg Txawj Yeeg, pog Txawj Yeeg hlob, pog Txawj Yeeg yau, yawg Txwj Ceeb, pog Txwj Ceeb, yawg Npuag Nkaub, pog Npuag Nkaub, yawg Qhuas Ntxiag, pog Qhuas Ntxiag, los mus rau yawg Zoov Kuam, pog Zoov Kuam, yawg Looj Pov, yawg Tsab Pov, yawg Txoov Vaj, yawg Tshaj, yawg Nom Lua, mus rau cov no ces los mus rau pog Thoob Lis hlob, ces cov pog cov yawg ces zoo nkaus li yog tag li no lawm. Ces pib rau cov txiv hlob ces yog xub laig, hlob Txoov, hlob Xyooj, hlob Vaj Neeb no ces yog peb cov hlob hauv tsev. Tas no ces mam li mus pib rau cov hlob uas sab nraud ces yog hlob Nom Phiab, hlob Nyiaj Phiab, niam hlob Nyiaj Phiab, hlob Txwj Qhua, niam hlob Txwj Qhua, rau hlob Caiv Txos, niam hlob Caiv Txos hlob, niam hlob Caiv Txos yau, hlob Nruas, hlob Txhiaj Yig, niam hlob Txhiaj Yig, rau niam hlob Nom Txhim, mus rau niam hlob Ntxoov Yias hlob, niam hlob Ntxoov Yias yau, hlob Txoj Looj, niam hlob Txoj Looj, rau niam hlob Txoov Zeb, ces hlob Xaiv Tsu, hlob Nyiaj Hawj, niam hlob Nyiaj Hawj, hlob Txhiaj Zeb, niam hlob Txhiaj Zeb, ces los mus rau hlob Ntxoov Tuam tim Meskas thiab niam hlob Ntxoov Tuam tseem nyob suab tid ces cia hu hlob Ntxoov Tuam xwb. Mus rau hlob, hlob Tooj Neeb, niam hlob Tooj Neeb, hlob Txawj Nruas, niam hlob Txawj Nruas. Rau no tag ces rau cov txiv ntxawm ces hu ntxawm, ntxawm Thej, ntxawm Phiab, ntxawm Nyiaj Pov, ntxawm Hawj Pov, ntxawm Tooj Xeeb, mus rau ntxawm Paj Suav, niam ntxawm Paj Suav. Cov no tag ces cov nyuam yaus ces los mus hu rau ntxawm Kwm los, Mis Ab Swm los, Mob los, rau uas Ntxhiav Mim, uas tus peb niag muam es hlob phauj Txos na. Ces cov no tag ces cov no yog cov hauv yus tsev, hu cov no tag ces mam mus pib rau Pob Tsuas, Tswb Nchai, Xob thiab Tshuab, los mus rau Nruas uas tawb txiv ntawd thiab Npam Meej, rau uas Hawj Pov, Yeeb Naij, Yeeb thiab Naij mas yog hlob Zoo Riam ob tug me nyuam no ces los mus rau uas Thaiv, cov no thiab Ntxawm Xeev Txwj, cov no ces rau niam hlob Txiaj Ntxhoo hlob. Cov no mas yog yus laig dua tod lawm, yus tshuav cov niam cov txiv tom qab yus tsis nco qab ib ntsis, yus nco yus muab laig rau tom cov me nyuam yaus tom no nrog lawv los yeej tau no. Cov yus tsis nco qab ib ntsis yus laig laig ib ntsis yus ho nco tau, koj mam rov qab muab laig nrog tom no tom ntsis los tau. Ces laig tas li no xwb ces koj tib teg hu hais tias kuv yuav laig txog kuv noj tsiab 30 ces kuv yuav hu txog kuv ib cuab xeem neeg, caj hlab ceg ncau thooj dab koom qhua, tsis hais tej pog tej yawg tej niam tej txiv, tsis hais tej hlob tej yau, tus mus tuag rau nruab zoov nruab tsuag, tuag rau nruab toj nruab pes, mus tuag rau yam kev yam ncua, tsis paub tab tsis paub npe, kuv tuav npe tsis txhua los yuav hu nej sawv daws los nrog noj, kom txhua hu tsis txog los nej sawv daws yuav los nrog noj xwb haus kom txog. Noj ces los nrog noj pov hwm haus pov yawm, noj nti mob haus nti ntsaj, nti sub tawg sub ntsha, nti zeb nti cav nti nab nti qav, nti luag hniav ntaj hniav txuas, nti caj hmab nti ceg ntoo, nti luag ntsis ntaj ntsis phom, nti plaub nti ntug nti xaiv nti lus, nti kwv txaij kwv nraug tshooj xab tshooj cua huv tib si rau nraum toj nraum pes, nrog pov hwm kuv ib tse 20 leej nyob. Kuv kwv pluaj toog ncig qab tog mus rau hauv zoov mus khwv noj khwv haus, tsis tseev hmab khuam tes tsis kom hlua dawm taws, kuv mus khwv nyiaj txiag kom tau puv hnab, qoob loo kom puv txhab, tsiaj txhu puv nkuaj, tub ki kom huaj vam ntws puv vaj puv tsev, sawv ciaj nom ciaj tswv ciaj tub laj tub luam, kuv ua tau noj tau haus yuav hu txog nej sawv daws los nrog noj nrog haus. Vim thi uas laig ces laig li no, txawm puag tom cov pog yawg los los laig li no. Ces tas no ces koj mam li los, koj laig tib teg uas hu cov yus tsis paub npe ntawd tag li no ces koj mam los pib rau dab vaj dab tsev ces koj tias kuv yuav noj tsiab peb caug ces kuv tsuas yuav hu txog rau kuv zoo koj ces yog Los Xab, hu txog kuv Yaj Los Xab niam txiv Xwm Kab Los Yej Txhiaj Meej Pem Xeeb, dab roog, nkauj dab roog dab hluas, hu txog nkauj dab vaj nraug dab tse, sawv daws los nrog noj nrog haus. Noj ces noj nti mob haus nti ntsaj, noj nti xaiv haus nti lus, noj nti plaub haus nti ntug, nti sub tawg sub ntsha, nti hleb rag hleb rhawv, kua muag iab kua muag daws, nti nab nti qav, nti luag ntsis ntaj ntsis phom, nti luag ntsis hniav ntaj hniav txuas, nti caj hmab nti ceg ntoo huv tib si, pov hwm niam pov hwm txiv, pov hwm tub pov hwm kiv, pov hwm qoob pov hwm loo, pov hwm tsiaj pov hwm txhu, pov hwm kuv ncej nyiag ncej kub ncej nom ncej tswv, pov hwm kuv ib tse 20 leej nyob dej dawb txhu huv. Kuv kwv pluaj toog ncig qab tog mus rau hauv zoov tsis pub hmab khuam tes tsis kom hlua dawm taw, kuv mus khwv nyiaj txiag kom tau puv hnab, qoob loo los puv txhab, tus tsiaj los puv nkuaj, tus tub ki huaj vam ntws puv vaj puv tsev, sawv ciaj tub laj tub luam ciaj nom ciaj tswv, kuv ua tau noj tau haus kuv yuav hu txog nej sawv daws los nrog noj nrog haus. Laig tas li no ces koj mam li, yog thaum koj laig tas ces koj mam daus ib diav mov nchuav ib khob cawv thiab ib daig nqaij tso saum diav mov ces koj nqa mus rau nraum zoov ces koj mus tuaj nraum zoov hu ces koj hu li no, koj hu tias, hnub no xyoo laus tag xyoo tshiab tuaj, kuv Yaj Los Xab, kuv nyob rau ntawm no kuv noj tsiab peb caug, kuv npws laig rau kuv niam txiv poj yawm txwv xoob tas, kuv yuav tuaj hu txog rau nej txawm sis Coom Xees teb chaws no, hu txog rau txawm sis Hav Naj Poom teb chaws no, txawm sis yuav hu txog rau tim tswv xeeb teb xeeb chaw nyob ntawm no, hu txog thwv siv nyaj nyab, thwv looj kab looj vaj thwv tis, hu txog xeeb hauv toj hauv pes, xeeb hauv dej hauv hav, xeeb pov zej pov zos nyob rau ntawm no. Yuav hu txog rau txawm sis nej txawm sis peev nom peev tswv peev teb peev chaw nyob ntawm no, hu txog rau nej cov nom cov tswv qub, hu txog nej txawm sis hlob Kais Xom, hlob Xu Pha Nub Voos, nej cov daws tso tau lub teb chaws rau peb noj peb haus, hu txog rau nej tswv teb tswv chaw Los Tsuas no sawv daws tuaj nrog kuv noj kuv haus nrog tsom kwm nrog pov hwm kuv Yaj Los Xab no, kuv mus laj fab toob fab sawv daws nrog nti mob nti ntsaj ua kaus tooj thaiv kaus hlau nti, nti dab txeej dab qus, nti kwv txaij kwv nraug, nti tshooj xab tshooj cua, nti huv tib si mus rau nraum toj nraum pes kuv ib tse 20 leej kuv mus khwv noj khwv haus ncig qab teb rau hauv teb qab ntuj rau hauv ntuj, tsis pub kom hmab khuam tes tsis tseev kom hlua dawm taw, kuv mus khwv nyiaj txiag kom puv hnab, tus mus khwv qoob loo kom tau puv txhab, tus tsiaj kom tau puv nkuaj, tus tub tus kiv kom huaj vam ntws los puv vaj puv tsev, sawv tau los mus ciaj nom ciaj tswv ciaj xeev txwj xeev laus ciaj tub laj tub luam rau ntawm no, kuv ua tau noj tau haus ces kuv yuav hu txog nej txhij cuab sawv daws tuaj nrog noj nrog haus lauj. Kuv hu tsis txhua los nej leej hlob tus yau, dab hlob dab yau sawv daws tuaj nrog noj kom txhua, kuv txawm tuav npe tsis txog los hnub no sawv daws tuaj nrog noj kom txog no ces hais no ces ntov mov ntov cawv nraum zoov ces tas li no. Tab sis noj tsiab peb caug no ces sawv los ces koj xub xub uas ci ncuav, muab koj poj niam muab ncuav ci ces ci tau ncuav ces poj niam lawv hau qaib ua mov tej ces txawm tsis tau siav no los yog ci tau ncuav lawm ces teeb kiag rooj rau pem ces koj muab lub tog tuaj sab pem ces uas lub rooj yus yuav laig ntawd ces nyob nruab nrab lub tog sab pem. Yus zaum lub nram no ces koj mus de ncuav laig ua ntej los tau. Laig ncuav tas ces mam li nqaij mov siav ces mam txhoov qaib ces mam rau mov rau ces mam laig cawv, laig cawv tag ces mam laig mov, laig peb lwm os tsiab peb caug. Nco ntsoov tias laig ncuav ua ntej. Koj laig ncuav los koj yeej hais tias hnub no kuv noj tsiab peb caug kuv tsuas yuav laig ncuav yuav hu txog kuv txiv kuv niam, hu txog kuv pog kuv yawg pog loj nej sawv daws los nrog noj nrog haus. Noj ces noj nti mob nti ntsaj nti sub tawg sub ntsha nti plaub nti ntug nti xaiv nti lus nti hleb raj hleb rhawv nti kua muag iab kua muag daw nti kws txaij kws nraug nti tshooj xab tshooj cua nti luag ntsis ntaj ntsis phom nti caj hmab nti ceg ntoo huv tib si rau nraum toj nraum pes nrog pog hwm niam pog hwm txiv pog hwm tub pog hwm kiv, pog hwm qoob pog hwm loo pog hwm tsiaj pog hwm txhuv pog hwm kuv ib tse 20 leej nyob dej dawb kom txhuv huv pw pluaj toog ncig qab tog hauv zoov, tsis pub hmab khuam tes tsis kom hlua dawm taw mus khwv nyiaj txiag kom puv hnab ua qoob puv txhab tu tsiaj kom puv nkuaj tu tub ki puv vaj puv tsev sawv ciaj nom ciaj tswv ciaj tub laj tub luam kuv ua tau noj tau haus yuav npws laig txog nej tej laus sawv daws ncauj sawv daws los kuv li noj li haus. Laig ncuav los yeej laig yam no.